Айдаш Тӑван Атӑлта ӗҫлетчӗ. Эп паянхи кун Тӑван Атӑл кӑларса тӑраттӑм те ҫавӑнпа ытларах Тӑван Атӑлтан килнӗ пек каламалла пуль. Тӗрӗссипе каласан, Айдаша та Юрий Григорьевича Тӑван Атӑлта курнӑччӗ. 74-мӗш ҫулта студент эп, кӗсьере пӗр тӑватӑ-пилӗк сӑвӑ пур, хулапа ҫавне суланса пырать. И писательсен ҫурчӗ Чуваши текен ресторанпа юнашар. Дай-ка темскерле, эп питӗ мӗскӗн, вӑтанчӑк, именчӗк ҫынччӗ. А кунта темле хӑюлӑх ҫитрӗ те ман кӗрсе кайрӑм ҫавна сӑвӑсене кӑтартма. Тӑван алӑ ҫырса хунӑ. Шаккаса килӗм халь, тӑра. Эп килтӗм халь. Сӑвӑ кӑтартса пырасшӑн теп. Иккӗн лараҫҫӗ. Пӗри ҫырать, тепри кам пулатӑр тет. Эп калап студент, иккӗмӗш курс, университет. Яту мӗн ятлӑ? Арҫук теп. Ман ялти ят Арҫук. Арҫук тем те халь. Тепри халь пуҫне ҫӗклесе пӑхрӗ. Ну, ку каларӗ мана мӗн тесе. Пар-ха эппин сӑвӑсене терӗ. Илчӗ халь, пӑхрӗ, мӗн турӗ. Вӑл Агивер пулчӗ, а тепри Юрий Айдаш. Ебучине Айдаша пӗлмен, но вӑл ҫырнине вот епле роза тетӗр пӗлсе Агивер мана каларӗ, Хӗрлӗ площадьре унта халь шывайне вӑл, кайса сӑн ӳкертер терӗ, илсе килсе пар терӗ. Айдашпа ун ҫине паллашман. Тӗрӗссипе каласан, писательсемпе вот хамӑн ӗҫе пула эп телевиденинче 82-мӗш ҫулта мана телевидение куҫарчӗҫ радиора, литературӑпа драма редакцийӗ, унта писательсем, артистсем, ну, такампа та хутшӑннӑ, такампа та мӗнле калас пулать, сӑмах тупнӑ тейӗпӗр. Вот халь шутласа Ольга Геннадьевна калать, Ман кайма та килме те Олег журнал ҫунать, ыран типографине ямалла. Эп калап, Кервенӗсене Василий Кервен, вӑл веҫ пӗлет вӑл писательсене темтепӗр. Эп Айдар ҫинчен мӗнех калама пултарать, мӗншӗн? Такампа та хутшӑннӑ, такампа та калаҫнӑ. Эрех ӗҫекен ҫын мар, ҫавӑнпа ытлашши ӗҫмен. Ну, Тӗлӗнсе каймалла, Юрий Григорьевичпа ҫавӑн пек ларса, калаҫса, калӑпӑр сӑмахран, чуна уҫса калаҫни ман унпа пулман. Вӑл ман юлташпа, Елӗк районӗнчи кунтан кайрӑмӑр, Саша Волковпа, вӗсем питӗ туслӑччӗ. Вӗсен калаҫмалли пурччӗ, ҫемье пирки, арӑм пирки унта калӑпӑр сӑмахран. Ҫавсене кӑштах итлесе ларатӑнччӗ, ну, хӑйӗнпе ҫавӑн пек калаҫман. Теветкел Йӗпреҫ мӗне килет виҫе чухне алӑка уҫать те мраҫ тет мана калать. Унтан алӑран тухса каять. Кайран килет. Эп халь мӗн тума килнӗ халь кунта? Калаҫма килтӗм. Евӗрлӗ калас мар-ха, Анатолий Емельянов сирӗн. Ҫак Агивер кӑларнӑ сӑвӑсен ярӑмӗнче ман пӗр сӑвӑ пулчӗ. Хӗл художник темскер ҫӑнӑх, темскер юр ҫӑватӑм та анне ҫых тутруна, сан хура кӑтруна, юр вите юрпа, ах, пӗрех тет, юр витрӗ кӑтруна. Кайран ҫуркунне пулан та уйла темтепӗр мӗн тет, аннем сал тутруна, сан хура кӑтруна, ҫав юрне ирӗлтернӗ тесе. Ҫав сӑвӑ Емельянова килӗшнӗччӗ те Анатолий Викторович вара кашни ҫуркунне тенӗ пек Арсений ҫуркунне ҫитет, аннесен тутӑрне салтма, салтма, салтас килет тесе. Илемлӗ Ялгир. Ялгира никам та чӑнласа темскерле вот ни поэт пек вот калӑпӑр, ни темскерле вӑл темшӗн кулаҫман, темшӗн шӳтлес калӑпӑр. Ну, Юбилей ун, вӑл кино ӳкерттересшӗнччӗ. Ывӑлӗн укҫа пур, Байконурпа мӗнте Арсений Тимофеевич кино ӳкерме. Хӑйӗн пурнӑҫ ҫинчен каласа пама пуҫларӗ. Вӑл ҫеҫ ҫамрӑклах парти райкомӗн темскер унта мӗн вӑрҫӑра вӑрҫӑра окопра ларнӑ вӑл. Тӗрӗссипе каласан, вот такмакҫӑ, ҫав тери ирӗклӗ ҫынччӗ, хаваслӑ, кӑмӑлӗпе тӗлӗнсе каймалла. А ун пек ҫынна яланах леш мӗн те ҫына шӳт, шӳт ҫын вырӑнне хураҫҫӗ. Вӑл унта йӗрсе ларчӗ, пӗр сехет пулӗ. Вот Айдашпа нимле те ҫав пек калаҫу пулман. Нимле те ҫавнашкал мӗне. Мӗншӗн? Эп ӑна халь ӑнлана пуҫларӑм. Вӑл. Темлех шалтлӑ ыйтрӑм янӑраса сӑвӑ шкулта ҫырма. Сӑвӑ ҫыракан ҫын вӑл самый вӗҫкӗнни. Ӑна хӗрсем юратаҫҫӗ, учительсем юратаҫҫӗ, Туркай пики. Ӑна питӗ лартса параҫҫӗ, калӑпӑр сӑмахран. Вӑл шкулта сӑвӑ ҫырнине, ҫырманнине, вуланине, калӑпӑр, мӗнпе интереслине пӗлмеҫҫӗ те. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнакан ҫын. Епле ун ҫемйипе или тата ытти, тата темскерле-мӗн. Ытти писательсем, поэтсем вӗсем пурте пӗр-пӗрне кышла, ҫиеҫ, кӗвӗҫеҫ, унта Сементерпе Пурхиле калӑпӑр сӑмахран Порфирий Афанасьева сӗт савманни кӑна мар, вӗсен сирӗн мӗнле калас Илья Волошпа эпир калаҫаттӑмӑрччӗ. Прокопьевпа обком секретарӗпе вӑл пенсире ҫӳре, ялсемпе пит интересленсе тӑратчӗ. Эпӗ тӑрӑшпе ялпа ҫӳре, ӳкерет, кунта вӑл шӑнкӑравлатчӗ. Арсений хӑнана килсе кайрӗ. Тӗл пулма пултаратпӑр. Кайран эпир унпа хутшӑнса пурӑнаттӑмӑрччӗ. Вот ҫавӑнпа писательсем пирки нумай калаҫнӑ Илья Павловичпа. Кстати, я ӑна ыйтрӑм та, сире писательсем, кӗнекесем парнелеҫҫӗ те, автограф тем тепӗр. Петр Андреев каҫартӑр радиора ҫитсе сасси питӗ лайӑх, юррӑмсем, ҫунатӑмсем, ҫавнашкал юратӑш. Я передача делатчӗ. Илья Павлович валли кӗнеке ҫырать. Ах, тет, юррӑмсем, ҫунатӑмсем кӗнеке кӑларнӑ. Ку А сас палли начар пулчӗ, ку кӗнекене сана парнелеп терӗ. Ҫавӑнпа Илья Павловича ыйтрӑм та, эсир тет, ну, ҫавнашкал писательсем парнеленӗ сире пуҫ каласа пӑхатӑр, тыткаласа пӑхатӑр тесе. Мӑн кӑтартни те пит йӑлт пӑхса пынӑ, йӑлт вуласа пынӑ. Вӗсем ӗнтӗ ҫак парти ҫыннисем Юрий Сементерпе Порфирий Васильевич вӗсем ытларах мӗн тӑваҫҫӗ. Мӗнле калас пулать? Вӑл кашни ҫӗре янах пулнӑ Пушкӑртсен унта Мустай Карим калӑпӑр, Калмӑксен Давид Кугутинов унта калӑпӑр. Ыттисем унта пирӗн ӗнтӗ Хусанкайпа мӗн пулнӑ. А кайран ҫав йӑла юлнӑ вӑл. Каллех пӗр-ик ҫынна суйласа илеҫҫӗ, калӑпӑр сӑмахран. Сергей Афанасьев, вӗсем начар тесе каламастӑп. Ну, Сенер пырса кӗрет, калӑпӑр сӑмахран, калаҫу пуҫлан, вот, вот, мана никам та нумас хакламасть. Энтик Ваҫҫи, каллех, вот, пире кунта Самар чӑвашӗсене, сарӑ чӑвашсене Шупашкарти чӑвашсем юратмасть. Каллех ҫав. Вот ҫапла пӗр-пӗрне кышлаҫ, ҫиеҫ, мӗн тӑваҫҫӗ. Пурте талант. Тӗлӗнсе каймалла. Е темле тӑрӑшсан та вӗсем чухлӗ нихҫан та сӑвӑ ҫырма вӗренес ҫук калас Ну вот Айдашран пӗрре те иртмен. Кун пирки начар калаҫни, ун пирки калаҫни. Вот ҫавӑнпа калам. А пирӗн халех шутлатпӑр, мӗн калаҫма пултарнӑ эпир унпа? Хӗрарӑм ҫинчен калаҫаймастпӑр калӑпӑр, эрех ӗҫес ҫинчен калаҫаймастпӑр, поэзи ҫинчен эп унпа калаҫаймастӑп. Эп шутлап, Айдаш, вот Виталий Петрович, ой, Виталий Петрович питӗ лайӑх каларӗ, вӑл эп ӑна шутлап, сейчас калап, ҫав классикӑллӑ господина пӗлместӗп, сӑввисем Вот мӗнле, мӗнле мӗн тумалла? Нимле асапсӑр ҫырнӑ пек, нимле шухӑшламасӑр, унта рифма, ритм тата темскер унта ҫавсене мӗн тумасӑр. А мӗнле кӑткӑс пысӑк калӑпӑшлӑ е ахаль сӑввисем. Вот, вот чунран тухнӑ мӗнле калас хӑй поэзи пулнӑ пек вӑл. И ҫавна та шутла, вӑл хӑйӗн ӑшӗнче пурӑннӑ, хӑйӗн мӗнӗнче и литературӑпа пурӑннӑ. Эп калаймастӑп, калӑпӑр сӑмахран, пурнӑҫӗнче литература кӑна ун телейӗ тесе. Но вӑл тӗлӗнсе каймалла Вот ыттисене илес пулсан, халь кивӗ журналсемпе ларап та тӑван Атӑл валли хатӗрлес тесе. Калюков ҫырать, ҫамрӑксене тустарать. Алексей Воробьев, вӑл тустаракан ҫын мар, но пӗрех ҫав пек мӗн туса илет, калӑпӑр сӑмахран. Тата тепри. Айдаш, калӑпӑр, ыттисемпе пӗрлех Ну, самый Георгий Орлов, самый кӑштах ҫав пек дедушки пеккисем калӑпӑр сӑмахран, вӗсем кӑра, вӗсем тытса тӑраҫҫӗ калӑпӑр, чӗпӗтеҫҫӗ, ҫыртаҫҫӗ, пушӑпа та хӗнеме пултараҫҫӗ, поэтсене тӗрӗс хӑвалаҫҫӗ. Ну, Айдаша никам та Вот ҫавӑн пек ҫыравпалла пулнӑ, ҫавӑн пек темскер туса ҫитермен тесе мӗн ҫук. Вӗсем ӑна йышӑннӑ. Хӑйсен рангне лартнӑ, хӑйсен кастине кӗртнӗ, хӑйсен ҫав мӗншӗн унӑн ӑсталӑхӗпе, унӑн мӗн калас пулать, музыкӑра мӗскер теҫҫӗ, пӗлместӗп. Ун уйӑракан япала мелис, мелис теҫҫӗ, мелиса теҫҫӗ, пӗлместӗп. Ун хӑйӗн ҫав мӗнӗ пур. Ман шутпа. Эпӗ ҫавӑнпа. Халь ак Тӑван Атӑл валли хатӗрлерӗм те чылайранпа вуламанччӗ. Тӗлӗнсе лартӑм. Тата кӑштах вот чун мӗн Мӗнле эпир вулама пӑрахнӑ? Мӗнле ҫав пек сӑвӑсене вуламалла мар калӑпӑр сӑмахран? Мӗнле ҫамрӑксене мӗнле калас пулать ҫав чӗлхе илемне кӑна мар, вот шухӑша мӗнле логика теҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран, хӑйне хӑй шухӑшлама вӗренесси. Вӗт литература Дидро каланӑ француз мӗнӗ. Кам вуламасть, вӑл шухӑшлама пӑрахать тенӗ. Вот ҫав, ҫав енчен пӑхап та шкулта вӗрентекен мӗн вӗренмеҫҫӗ халь? Кервенпе кӑна калаҫса лартӑмӑр. Айташа унта асӑнса иртсе кайма пултараҫҫӗ вӗсем. Вӗренет пач урӑх ҫынсене. Кам хӑналама пултарать, кам тата кама тусать, кама тем те пӗр калӑпӑр. Е кам пикенсе пусахласа калӑпӑр. Вот ҫав енче шутласан мана питӗ кулянтарать вот Айташ самый-самый ҫав кирлӗ Поэтсем темле аренӑран тухса пыраҫҫӗ пирӗн. Вот уншӑн чӑнласах та ҫавӑнпа тухмаҫҫӗ халь шкулсенчен лайӑх литература. Тӑван Атӑл, Тӑван Атӑл кӑларасшӑн. Вӑл француз кӑларать хӑйӗн литература журналӗ. Вӑл ӑна капитально туса кӑларать. Тепри калӑпӑр, мӗнӗ те, чӑвашӑн тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ литература пур, лайӑх журнал тума пулать. Енчен те калӑпӑр сӑмахран, ӗлӗкхисене кӑларас пулсан, мана вулакан ҫав тери ӑслӑ, утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш, сакӑрмӗш, тӑхӑрмӗш ҫулсене вуланӑ вӗсем, вӗсем мана запятой кӑшта лартмаллине вӑрҫаҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Вулакан тӗлӗнсе каймалла ӑслӑ, тӗлӗнсе каймалла мӗн, И вӗсем мана калаҫ, мӗн нумай пӗҫернӗ ҫак япаласене? Ну, хальхи литературӑна кӑтартас пулать. Вот что, а литература журналӗ мӗн нумай кирлӗ калӑпӑр? Вкус теҫҫӗ. Лайӑх япалана калӑпӑр, курма, хӑнӑхма, чуна илме калӑпӑр. Тумланнӑ чуне эпир пӑхапӑр-хӗр. Килӗшет ку, килӗшмест калӑпӑр. Тата тем те пӗр. Пасара кайсан та калӑпӑр, ҫӗтӗк ҫӑпата илместпӗр. Унта такой шыраппӑр мӗн тесен, кӑшта ҫӗлени темскер унта тем То есть ҫавнашкал пирӗн чӑвашра вӑл пӗте пуҫларӗ, темле лӗпӗртетсе карӑмӑр. Ӗнер кӑна балкон ҫине пирус сутса тӑрать, ҫав тери пирус сутас туртакан ҫын халь те чӑтма ҫук туртас килет. Чӑваш ҫамрӑкӗсем ӗнтӗ ман хирӗҫ ҫуртра Тин кӑна шӑкӑлтатса ереҫҫӗ ларчӗҫ ҫӗрле ҫурҫӗр варринче. И вот пуҫланса кайрӗ хӑйсем хушшинче. Ҫапӑҫма ҫапӑҫмаҫҫӗ, ну калаҫӑв ӗнтен уже шалти тухать тем те пӗр. То есть ҫавӑн пек Айташсене ытларах вӗрентес пулать сирӗн патра уйрӑмах. Емельянов тӗлӗнсе каймалла пысӑк чунлӑ калӑпӑр сӑмахран. Мӗнле калас пулать? Масштаблӑ шухӑшлакан писатель калӑпӑр, тата тепӗр япала пур, мӗнле тес пулать, провинциал мар писатель. Вӗрентес пулать, вулаттарас пулать калӑпӑр. Айташ пирки каларӑм ӗнтӗ унта. Ытти, ытти районсенче те ҫав япала. Ҫавӑнпа шутлатӑп, эпир чӑваш-чӑваш темскер тесе нумай калаҫатпӑр, ну енчен те ҫавнашкал ҫынсене хаклама, хисеплеме темле вӗсем ҫырнине, вӗсем шухӑшланине, шел пирӗн мемуар, вот халь Виталий Григорьевич мӗн чухлӗ интереслӗ япала каласа пачӗ. А ӑна ниҫта ҫук пулӗ. Ӑна ниҫта ҫынна ҫырни, ҫырни тӑрӑх пӗлен писатель калӑпӑр. Е калӑпӑр ун ҫине мӗнле анекдот ҫӳрет. Ҫавӑнпа Сирӗн ӑсланас тесе килмен эп сирӗн пата, тӗрӗссипе каласан. Просто мӗнле калас пулать, Айдаша хисеплесе унпа хутшӑнман, хутшӑнма темле хӑюлӑх ҫитереймен калӑпӑр. Ҫавӑншӑн ӳкӗнсе вот ҫав, ҫав кӑмӑлпа, ҫав чунпа сирӗн пата килӗп. Тепӗр япала пур. Федор Абрамов пирӗн вырӑс писатель каланӑ, гений – это нация в одном лице. Пирӗн генисем вӗсем Хусанкай, Яковлев, Ҫеҫпӗл, Иванов, вӗсем пӗтӗм чӑваш халӑхне хӑйсенче леш Аккум, мӗнле ҫынна, Аккум мӗнле пуҫтарса, вӗсем ҫавӑнпа гений. А кашни поэт, вот сирӗн ялта ҫавакассин чух тепринчен тухать вӑл калӑпӑр, мӗншӗн поэт пулать вӑл, мӗншӗн литератор вӑл хӑйне евӗр ҫак. Гени вӑл ҫак ялта мӗнле калаҫнӑ, мӗнле хутшӑннӑ, ҫынсем пӗр-пӗрне ҫинӗ, кӑшланӑ илемлӗ юратса пурӑннӑ калӑпӑр. Мӗнле юрӑсем юрланӑ, мӗнле савӑннӑ, мӗнле ӗҫкӗ ӗҫнӗ калӑпӑр, мӗнле ҫапӑҫнӑ. Вот пӗтӗм ҫав япалана пуҫтарса ҫавӑнпа вӗсем поэт пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем лайӑх юрӑҫ пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа лайӑх музыкант калӑпӑр сӑмахран. То есть ҫавӑнпа енчен те Вот эп Патӑрьелте ҫуралнӑ, Патӑрьел районӗ ман Плакасси. Пӗчӗклӗх ял, 70 киллӗ, ну, пирӗн Куславкка вӑл пӗрлешнӗ. Ҫавӑн пек халӑх мӗнле калас тата кӑштах вӑйлӑрах пулсан эп те лайӑх поэт пулаттӑмччӗ, писатель пулаттӑмччӗ. Айдаш та ҫавах вӑл. Ҫак ялта ҫуралнӑ, ҫавӑнпа вӑл Айдаш пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, пушкӑртсем тӗлӗнсе каймалла хӑйсен писатель юратаҫҫӗ. Ӑҫта ҫуралнӑ, ӑҫта сум илнӗ, ҫавӑн пек сумлӑ пулнӑ, вӗсем палӑк лартаҫҫӗ. Эпир нормальный халӑх пулнӑ пулсан, Айдаша хӑйӗн ялӗнче, Патӑрьелӗнче тата Митта унта, Анатри калӑпӑр сӑмахран, тата кашни ялта ҫавӑн пек палӑксем тумалла. Вӑт ҫавна кӑна каласшӑнччӗ.